Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, i Awang Riam ne namai, nâlangbe kezingkeu hezie 31, tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme kua gene, haimena hangge lia gai de ra de lei. Nagaland Dimapur Police sipai ruage besuitewbepeu Dimapur Commissioner of Police ne Niuland Chümoukedima zai Dimapur District ge reheu zabe ki ramme medical pharmacy ge CCTV camera ze hela ge zai pelung ge kai ra hangge rang gai de lei. Keu kat lungki gene tat tibe kezingkeu hezie 29, tingkum 2023 gene seu zeu ze kacheu lei. Zaine aize Dimapur Commissioner of Police ne CCTV camera ze reheu zabe ki medical zai pharmacy ge kai ra hangge rang gaibe za District Drugs Controller Authority zai Child Welfare Police Officerme ne pehî nsangne ge tew ze kamneube kero X zai H drugs ze zua mei zua mak mei kacheube pichi le ra hanggene zeu ze kacheu de lei. Zaine mau mak ze chi pharmacy zai medical ge ai tew ze kamneube mero X zai H drugs zuabe ngau lei dizai na penui peireige action kedibe kesabe pei gu lei ze sa lei. Zaine Assam Dima Hasao District Harangajao taige kelo bambe miyung kero kelo ge mpeunung mina hangkat ne penâu ze hemi ne ruchat ni de lei ze acheu lei. Zai chi mpeunung mina hangkat ne penâu ze hemi ne ruchatbe runne mak ze pe ki ze du hemi ne ruto ni de lei ze kacheu lei. Zaine aize kakleube patbe ze tat tibe kezingkeu hezie 28 tingkum 2023 tingmuî hi ge lei ze kacheu de lei. Zaine chige penâu ze hemi ne ruchat nibe peu pe napeu zi zene Joysoron Langthasa Rasaume lei ze acheu de lei. Zaine penâu zi zene Binita Haflongbar pa ze du Rasaume lei ze kacheu lei. Zaine policeme ne sa ze penui dage ai Dima Hasao District Harangajao taige kelo bambe miyung kero kelo ge ze hemi taube pangka ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chigene policeme ne chi hemi taube bam ge wangchang ze mâ katai pie gai dege chi hemi taube lungki gene penâu gu kechaipum hemi ne ru nibe ze ngaudau de lei ze sa lei. Zaine chige penâu ze ruchatbe peu Joysoron Langthasa ze policeme ne nîm lu ze pe peireige mâ kemet ze investigation chuna lu la lei ze kacheu de lei. Keraibe luge Joysoron Langthasa ne sa ze penâu ne perunne pe ki hemi kaibe gene pechu ru kau lei ze kacheu de lei. Kagene policeme ne pechu kedung ze investigation lu mi gai dadege penâu benai pe ki ze pa ne hemi ne ru de lei ze kacheu lei ze policeme ne sa lei. Zaine Sikkim State ge mpuimi mina hangkatbe zi Janvi Sharma pe tingkum kum 20 kau ne henai kum tingkum kum 2023 India kedei gu lo 59 Femina Miss India kum 2023 helui yibe heleu yibe zai penui pum sak ngau yibe zai ngau kansambe kaklangbe ge kezau ze helit gu lei ze kacheu de lei. Zaine aize India kedei gu lo 59 Femina Miss India kum 2023 kaklangbe gu grand finale ze North East State Manipur ge wang dai rabe keramkeu hezie 15 tingkum 2023 mai dezaine Imphal gene bam gu lei ze kacheu lei. Zaine Janvi Sharma pe tingkum kum 20 kau ze Sikkim State Gangtok gene lei ze kacheu de lei. Zaine pa ze chuna BA Psychology Christ University Bengaluru gene kaketei kau lei ze sa lei. Zai India kedei gu lo 59 Femina Miss India kum 2023 gu kelang zai kahelitbe ge zai participate tew rabe ruage ze Sikkim State gene pe tingkum kum 20 kau Janvi Sharma zene hena lang lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu government zai cabinet sub committeeme bau ne Myanmar kedei ge Myanmar sipaime benai hênamkiangname hereitewbeibe ziegene Myanmar kau ziemmename ramme penui dei ge bam chi lak ti ze chuna India kedei Manipur State ge refugee nsie chang ze pakpat kaime bam kuâ ra hangge penui ki bam hang tew dai ra Gampazong kelo Chandel District ge tew rabe bam hang pie ra tat kakedai de lei ze sa lei. Zaine Gampazong kelo Chandel District ge Manipur Cabinet Sub Committeeme bau ne Myanmar refugeeme bam kuâ ra hangge tew rabe bam hang pie gai lu ze chige tew ra de lei ze kam gai de lei ze kacheu lei. Zaine chige ngkia tatbe luage Cabinet Sub Committee Chairman Letpao Haokip ne Myanmar refugee nsie chang ze bamme hangge sam kechukbe rang gai dai ze ai Gampazong kelo ge penui bam kuâ ra hangge heki tew nsap kai bei ze bam mak zai kedadau lung acheu lei dizai na penui ze nîm lu ze bang gu lei ze kacheu lei. Zaine chairman ne kelome ramme du warning pei gai ze penui ki hangge tew nsap kai nibe chang ge du Myanmar kau ziemmename ramme je penui ki ge hezai siabe gene bam ra hangge pei lei dizai na penui ze legally action lu gu lei ze kacheu lei pe sie hingdie luigum ze. Zai chi Gampazong kelo ge Myanmar refugee nsie chang ze bamme bam kuâ leu ra hangge zai penui ki tew nsap gai ra hangge pie ra hangge Cabinet Sub Committee lam gene tatme Manipur Tribal Affair zai Hill Area Minister Letpao Haokip zai Water Resources Minister Awangbou Newmai zai Law Minister Th Basanta Singh aime bau ne chi Gampazong kelo ge tat ze Myanmar refugeeme bam kuâ leu ra hangge penui ki tew nsap rabe lam ge pie ze study tew de lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam ge district teset ge kakleube patbe bam disturbed area ramme ge ze sipaime ne operation tew rabe Armed Force Special Power Act, AFSPA ze keu teset hangge kai ndua kai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam district teset ge disturbed area ge Armed Force Special Power Act keu teset hangge kai ndua gai kakdaibe ze keram keu hezie kat tingkum 2023 gene seu ze ndua tat dai ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine chi district teset ge Armed Force Special Power Act kai ndua gai kakdaibe keu teset hangge district ramme ze Tinsukia, Dibrugarh, Charaideo, Sivasagar, Jorhat, Golaghat, Karbi Anglong, Dima Hasao, Assam lei ze kacheu lei. Zaine kakleube patbe pangka ramme seu ta dibe ziegene Assam ge Armed Force Special Power Act district kat ge chuna lutuâ gaibe ze Lakhimpur Subdivision, Cachar District of Assam ge lutuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aize sam peichi gaime Assam Home and Political Departmentme ne peichi gai de lei. Zai NGO menai Norwegian People Aid, NPAme ne nzenai sum mai ge lia gai dai ze chuna kedeirei ge hereimeru kakedabe ze ntuâ bibi ze la lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge bomb dilangbe nuclear weapon chaisin ne keube nuclear warhead kacheube bomb di kaksangbe rocket gumbe kedeirei ge kakedabe ze ntuâ bibi ze la lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum kum 2022 ga ai bomb di kaksangbe rocket gumbe nuclear warhead ze tat tibe tingkum kum 2022 kum ga 9440 runne chiam gai ta lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum tingkum kum 2023 pibang gene chuna riak kechangbe ge kedeirei ge chiampat tibe ze 9566 chiampat chang de lei ze kacheu lei. Zaine NGO menai NPAme ne sa ze kedeirei ge ai nuclear warhead bomb kedibe kateleube zai chiamme ntuâ dibe za tingtie herei pakenabe luai lube chang zai Russia menai Ukraineme herei tew gai dadege zai Iran kedei ge kakleube mesui hereube wang gai dadege zai North Koreame ne penui gu missile kap kahedabe ziegene chuna kedeirei ge ai nuclear warhead ze kateleube zai chiambe ze ntuâ kesang di de lei ze sa lei. Zaine aize nuclear warhead bomb rocket gumbe kedibe chiampatbe ruage du Russia, China, India zai North Korea, Pakistanme ne tat tibe tingkum kum 2022 ge 136 chiampat kai lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei ge bomb dilangbe nuclear weapon ruage du Russia country gene di kantewbe kedeireime gu sona di kantewbe la lei ze kacheu lei. Zaine tingtie tingkum 1986 kum ge US menai Soviet Unionme kakge kakleube patbe ting ga kedeirei ge ai nuclear warhead ze 70,000 runne kau lei ze International Peace Research Instituteme ne sa lei. Aigene namai nâlangbe kezingkeu zi 31 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.